Tisztelt Hölgyeim és Uraim, vážení priatelia, chcem vás upozorniť na to, čo sme asi hodinu tu robili. Mindenkit arra szeretnék most figyelmeztetni, felhívni az önök figyelmét, hogy mit is csináltunk itt az elmúlt 1 órában. Tanultuk a toleranciát. Nézzék meg, lehetett volna csak magyarul beszélni. Szlovák barátaink azt mondták volna, mi a fenének jöttünk ide. Lehetett volna csak szlovákul beszélni, mi ugyan megértettük volna, de mi magyarok vagyunk. Tanulni kell és tanulni kell a toleranciát másokkal is. Že čo sme tu robili túto hodinu? Ja hovorím, že sme sa učili tolerovať jeden druhého. Mohli sme hovoriť samozrejme len po maďarsky, no a slovenskí priatelia by povedali, že vy ste sa zbláznili, toto bude síce most, ale len do stredu, povedzme, rieky a odtiaľ potom buď padneme do rieky, alebo ani tú rieku neprekročíme. Mohli by sme hovoriť len po slovensky, Maďari by tomu rozumeli, však na južnom Slovensku každý rozumie po slovensky, ako tak aj hovorí, niektorí lepšie dokonca ako národniari. Ale to, čo som povedal a čo sme hovorili my utorok na tlačovke, že to je projekt, ktorý je veľmi citlivý a taký ešte na Slovensku nebol. Aby sme sa naučili spolupracovať v jednej strane. Aby sme sa naučili počúvať aj toho Maďara, ktorý najprv bude hovoriť po maďarsky a potom samozrejme, aby mu rozumeli, bude hovoriť aj po szlovensky. Tehát az, amit kedden már a sajton jeleztünk, hogy egy nagyon új dolog, amit mi elkezdünk, és ezt meg kell tanulni, ezt a fajta együttműködést, hogy először a szlovák kollégáink is hallgatni fogják azt a magyart, hogy magyarul beszél, és tolerálni fogják. Utána a magyar kollega elmondja ugyanazt szlovákul, hogy ők is megértsék, hogy mit akarunk. Ez az az együttműködés, amit szeretnénk, és higgyék el, ilyen nincs sehol. Nem csak ebben az országban. Ha ezt meg tudjuk valósítani, olyan dolgot teszünk, ami előremutató lesz egész Európában. Toto je tá spolupráca, ktorú my môžeme zrealizovať. Nebude to jednoduchá cesta, ako som naznačil, lebo musíme sa naučiť tejto tolerancie. Ale keď to budeme vedieť, a s vami som presvedčený, že to budeme vedieť zrealizovať, vytvoríme projekt, ktorý nie len na Slovensku bude jedinečný, ale aj v celej Európe. Na és ha már a toleranciáról beszéltem, akkor szeretném arra megkérni a kollégákat, akik ülnek, hogy lehet, hogy most jó volna ezzel itt, most ebben a pillanatban ezt a fajta mi beszélünk, önök hallgatnak ott befejezni, és inkább elmegyünk aláírkálni, elmegyünk enni, inni és beszélgetni. Azért, hogy egymással tudjunk beszélni közvetlenül kivel akar. A vzhľadom k tomu, že už som hovoril o tolerancii a zatiaľ to bolo tak, že my sme tu hovorili a vy ste nás počúvali a ešte pár ľudí z jednotlivých regiónov povedal svoj názor, tak aby sme boli tolerantní aj smerom tým, ktorí bohužiaľ nemajú tu vo vnútri miesto, niektorí stoja, väčšina stojí, niektorí sedia vonku, kde to tiež počúvajú, ale ja navrhujem, aby sme, samozrejme nechcem to nejak zaraziť, ale aby sme teraz tu prerušili toto naše stretnutie, potom by sme mohli sa zúčastniť podaktorí už hneď aj podpisov a samozrejme vonku je občerstvenie, aj jedlo, aj niečo teda na zapitie a tam by sme mohli pokračovať v tomto. To znamená, že každý s každým, kto s kým chce, keď niekto bude chce s nami hovoriť, nech sa páči, my tu budeme aj do neskorého večera. Ale ja navrhujem toto, aby to nebolo tak, že prišlo sem x 100 ľudí, ja neviem odhadnúť koľko, je to obrovské množstvo, my sme toľko ani nečakali a chvála Bohu a ďakujem ešte raz. Ale aby to nebolo tak, že vy počúvate a potom odídete, sa zdvihnete a nemohli ste, dá sa povedať, hovoriť s tými, ktorí začali o tomto projekte hovoriť. Tehát én azt javaslom önöknek, hogyha lehet, akkor még megkapják az instrukciókat, ha jól tudom, Vörös Pétertől, vagy mit, hol lehet aláírni, utána menjünk szépen, valamit fogyasszunk és közben beszélgessünk. Beszélgessünk, mert még egyszer mondom, ezt, amiről ma itt beszélünk, ezt az egyes régiókban közösen, önökkel együtt kell tudni megvalósítani, és higgyék el, ez nem lesz könnyű munka.